Dipecat jadi karyawan. Ayo. Ayo Pak, silakan nyanyi Pak. Lu nyanyi deh. Oke, bagus ini dari suaranya berat tipe suaranya. Berat apa? Beban gue yang berat. Nih, dengerin. Dengerin lu. Kameramen yang Suara salah itu gue doang. ada yang didengar dan ada yang terdengar. Ya itu udah ada itu. Bapaknya bapak ngobrol di pantai. Nggak ada itu. Bapak. Nggak ada itu. Ini. Nggak ada deh. Itu udah ada tuh. Ini maksudnya ini. Oh, itu. Bukan ini. Masa harus ditegesin juga sih? Ya. Cek. Namanya Ya. siapa? Namanya siapa? Nama saya Cupi. Cupi. Ukurannya berapa? Oh, ukuran. Nada, ukuran nada. Nada, ukuran nada. Di Ukuran nada di C. C, dari C. Dari C. Cupi. Cupi. Oh, dari C. Mau nyanyi lagu apa? Mau nyanyi Bintang Pentas. Oh, Ah, boleh, udah. Oh, enggak, silakan. yang lain ah, saya udah denger. Yang lain apa? Ya, Pak ya. Apa yang jambret aja? Bagaimana dia dong yang bawain lagu apa? Lu jangan ngatur. Tapi kan udah denger saya. Ya masa bodoh. Lu denger belum tentu yang nonton di TV udah pada denger. Ya terserah dia yang pantas bilang. FD loh. Ada juga gua ngomong gitu, juri lo. FD. Gua kameramen lo. Ngambek deh. Ngambek. Ya, nama. Udah tadi ya, nama siapa? Nama saya Cupi. Oke. Saya mau nyanyi Mabuk Janda. Oke. Oke, silakan. Siapa lagi ya Allah ya Rabbi. Lu mau main badminton? Pak. Dia kuning waktu bayi jadi kurang cahaya. Kata siapa saya kuning? Ini bukan ruang inkubator. Ini udah gede, ngapain pakai cahaya lagi? Udah dewasa. Kalau bayi baru. Boleh nyawer nggak sih? Udah kameramen diem di sini. Kamera lu lagi mulai lagi. Saya inget di Perumpung. Ya enggak, kan ini lagi syuting kamera. Yang nyawer, yang nyawer. Masa kameramen lagi syuting nyawer bagaimana cerita? Oh, bagaimana, Bunda? Saya yes aja deh kayaknya. Yes. Saya nggak perlu begitu. Kan udah ada kamera dari sono. Lu ngambil sono aja, nggak perlu gue. Sudah mabuk minuman. Berbau janda kembang. Ngapain sih di belakang? Orang sibuk kerja malah sibuk ngeliatin gembolan. FD itu harus memperhatikan background, Pak. Ya, background apaan? Lu liatin. Oke, kelihatan bagaimana? Bagaimana? Saya yes. Sebentar tiketnya ya. Tiket, tiket. Tuh, lo sedot tuh. Berat. Pasang. Oke, sekarang bagaimana, Bunda? Besok syutingnya outdoor aja di studio, dia kedinginan masuk angin semua. Karena kentut semua, gue heran. Kok tiketnya gini? Sebentar, enggak. Tiket Dulu ini kayaknya salah nih. Kenapa? Kayaknya ngelawak nih pada nih. Tiket mana ke Wonosobo? Ini tiket bis malam, Dika. Golden ticket. Ah. Oh ini golden ticket. Ya! Ya! Ngapain? Nih dengerin ya. Nih kita harus telah nih. Nih dengerin baik-baik. Memberi kebahagiaan kepada orang lain itu adalah mendapatkan pahala. Ya pahala sih pahala, jangan lu main dengkep aja orang. Emang lu keluarganya, kalau keluarganya wajar dia peluk. Lu bukan siapa-siapa lu peluk. Kepada orang lain pun seperti itu. Nggak cuma nggak harus keluarga. Lah, gua tadi Memberikan kebahagiaan. Gue seneng nggak lu peluk tadi. Lu seneng apa dari tadi nyangkain orang ngentut? Ini itu, ini itu. Ya. Oke, golden Nek, ticket. silakan. Kasih. Anda lolos. Nah itu kan tiket. Tuh lu omelin tuh. Tuh lu omelin. Eh, lu main cipika-cipiki aja. Emang Memberi kebahagiaan kepada orang lain itu dapat pahala. Ah, pinter lu ya. Pinter lu, coba sekarang lu cipika-cipiki gue. Panjang banget ya, kayak toge keramat jati. Awas lu cipika-cipiki lagi. Orang gila masuk. Anda mau ini ya ikut audisi? Eh, lu gimana nyanyi? Hahu-hahu aja. Orang nyanyi kan ada nadanya. Pak, namanya siapa Pak? Namanya siapa nih kate? Siapa namanya Pak? Kok lain yang pertama tadi? Terus, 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 op, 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 op. Op, op, op. Terus Dika, ngelawak terus lu Dika. Terus Dika. Lama-lama lu dipecat jadi karyawan. Ayo. Ayo Pak, silakan nyanyi Pak. Lu nyanyi deh. Oke, bagus ini dari suaranya berat tipe suaranya. Berat apa? Beban gue yang berat. Eh, nyanyi ambulan Cipto suaranya. Iya, gimana ya? Maaf ya Pak, untuk saat ini kayaknya belum bisa. Iya, daripada nganggur. Ya, ya. Tidak lolos dulu ya Maaf Pak. nih. Maaf ya. Pak, naik ambulan ya Pak, naik ambulan Pak, sono Pak, naik ambulan. Ya, naik ambulan. Pak tidak lolos. Tidak lolos. Lu seneng. Pak, Bapak tidak lolos ya Pak. Orang nggak lolos seneng. Yes. Ya, ya, ya. Udah ya. Iya Pak, iya, iya, iya. Udah ya. Udah ya, masuk TV-nya ya. Kok nggak lolos seneng. Tukang cilok ikut audisi. Pak, namanya siapa Pak? Saya, ini gimana? Itu di atas. Di atas. Pengen ngelawak. Saya namanya Opi Blengkeng. Opi apa Pak? Blengkeng. Opi Blangkon. Ya, kan Ya, saya Oh iya begitu. Saya mau nyanyi lagu itu Pak. Apa? Lagu dangdut Aparik. Arapi kali Pak. Arapik. Yang gini. Iya. Oh itu bukan Aparik. Apaan? Aburik. Bapak jangan bikin kesal ya. Saya kemarin pegal dari tadi dia mau. Woi jajan mulu lo. Lu ini tugas nih. Suat satu nih mau audisi ala atur. 3, 4, 5 itu ente. Apaan? Mau diajak Mau kemana? dibawa kemana? Mau dibawa kemana? Hah? Istirahat. Dia lagi audisi, mau nyanyi suruh istirahat, jangan lihat umur. Dia mau nyanyi. Gue jauh-jauh datang dari Sapuangin, suruh ke belakang aja. Bantul, Bantul, Jogja, Sapuangin. Belum nyanyi. Sapuangin. Silakan Pak, mau nyanyi lagu apa? Pandangan Permata. Pertama, nih juga nyari-nyari sih. Pandangan pertama. Cut, cut. Waduh, Wah, mic mati. Maaf. Pandangan Lupa ngerekam. Oh, lupa ngerekam tadi yang bener dong, kamu konsen kesian peserta.